El día de hoy aprenderás algunas cartas. El día de hoy vamos a presentar cartas, o sea, hoy día escribir un hermoso carta para tu madrecita querida, ¿eh? He preparado este hermoso video para ustedes con dos frases, otro es en quechua y otro es en español, donde tú cómo puedes escribir y cómo puedes entender de que tienes todo el tiempo para que tú puedes aprender y escribir, y una vez cuando estés bien preparado puedes escribir esto, ¿eh? Y en este caso vamos a escribir una carta hermosísima, ¿eh? ¿Quieres saber cómo escribir y cómo aprender? Pues quédate, ya volvemos. Y me que el día de hoy traigo un video especial para ti, un carta en idioma quechua para tu querida mamá, para que escribas por su día, ¿eh? Una vez cuando sea su día en especial, pues puedes escribir esta carta. Aquí podemos ver, ahí está, primeramente tenemos esa quechua, luego en español. En quechua, en este momento nosotros vamos a leerlos para ustedes, para que puedan aprender, ¿eh? Para que cómo puedes expresarle, ¿eh? En este momento vamos a empezar. Primero comienza en quechua así: Monasca mamay, kay mama kunapaq p'unchayninpiqa nuqapaq ancha allin kasqaykitam qhawachiyta munani, mana imamanta hark'aspa munakuyniykipas yanapayniykipas watakunantinmi qaqay karqan. Allin kawsayniypaq tukuy ima sacrificio ruwasqaykikunaqa manan mana reparasqallachu karqan. Añay pusayaqniy consejeroy hinaspa ashwan hatun faniy kasqaykimanta sasa p'unchayniykipi uqllaykikunawan pakakuna hina karqan. Asirikuyniykikunan k'ancharichirqan kusikuy tiempuykunata. Kunan p'unchaymi yuyarichiyta munani imayna especial kasqaykita hinaspa anchata agradecekusqaykichispaq tukuy sunquykiwan kuyakuyniykichismi kunan p'unchay kasqayta ruwarqa, chaymantan wiñaypaq agradecido kani. Kusisqa mamay p'unchay, anchata kuyayki, munakuywan sutiyki. Donde dice sutiyki, ahí pones tu nombre, suti, tu nombre, ¿eh? Ahí pones tu nombre. Después enviar a través de WhatsApp, a través de manuscrito, no sé qué sé yo, pero sería más mejor que escribas en mano, ¿no? Así para que se sienta así conformado, ¿eh? Espero que les haya gustado, amigos. Si quieres que traiga algo más, aparte de Día de la Madre, pues pueden escribirme aquí abajo en los comentarios. Y próximo video, ya pues te puede escribir también, pues te puedo aprender, te puede traer, ¿eh? Así que te.